حاضرنا، وأوشك اليأس أن يغشى أمانينا، فنحن من فرقة بلوى تمزقنا، وتملأ الجوف زقوما وغسلينا. غابت مناقبنا واسود حاضرنا، وأوشك اليأس أن يغشى أمانينا. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Ӏумдатул Ахькам чуьра 11-гӀа долу хьадис хьаоьцур ду вай. Вай тахана باب دخول الخلاء والاستطابة аьлла, иштта цхьа, хӀу оцу наха глава ю, цӀано яр дуьйцуша, ара вахар дуьйцуш хьадисаш догӀур ду вай. ХӀинцалц вай дийцинарш ламаз эцар дара. Ламаз эцар, юьхь-куьг йилар, мерчу хи кхарзар, ша мел дерг цу хьокъехь дара. ХӀинца ара вахарх лаьцна, ара вахар муха хила деза, нажасах муха цӀанвала веза, нажас хӀун ю, яц а дуьйцуш хьадисаш хир ду хӀинца лардеш. عن أنس بن مالك رضي الله عنه, дуьххьара хьадис Анас ибн Маликигара ду, أن النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل الخلاء قال: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث, аьлла. Анасигара деана, Анас ибн Малик, радияллаху анху, вайн ма-хаъара, Делан Элчанца, алейхиссалату вассалам, цуьнан гӀуллакх деш, цуьнан хьаште хьожуш, цуьнца иттех шо даьккхина ву Анас ибн Малик. ТӀаккха цуьнан совгӀатанна, цунна гӀо де аьлла велла хилла-кх иза Мединате цо хӀижрат динчу хенахь. ТӀаккха цунна уггар гергарчу нахах саг ву яра. Цунна гӀуллакх уггар дика девзачарах саг ву яра Анас ибн Малик, радияллаху анху. ТӀаккха Делан Элча, алейхиссалату вассалам, шена ара ваха дагадеача, إذا دخل аьлла, деана кхузахь чоьхьа ваьллачул тӀаьхьа аьлла. То есть и ара воьдучу меттиг юй, хӀинца и ванна хуьлийла иза, масала, хӀинца лор. Иза чоьхьа ваьллачул тӀаьхьа аьлла, хьадискахь деанарг чоьхьа ваьллачул тӀаьхьа ду, амма Ӏеламнаха дуьйцуш дерг чоьхьа вала дагадеача аьлла, Ӏеламнаха Ӏарбу маттахь наггахьа чоьхьа вала дагадеача, и бывшей формы глагол использовать йо цара аьлла цара. Дала Къуръан чохь аьлла: «فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم». Ай Къуръан дешчул тӀаьхьа Аллахигара хьо шайтӀанах ларвар дехалахь аьлла Дала Къуръан чохь. Амма кхузахь лууш дерг, Ӏарбошна хьакхеташ дерг, иза хьайна Къуръан деша дагадеача, хьо деша ваххиъча, Аллахигара шайтӀанах ларвар дехалахь аьлла Дала Къуръан чохь боху. Цундела и прошедшем форме еана и глагол, но кхузахь дуьйцуш дерг как бы будущий дерг ю. И хьуна оцу ванна чу я хьаштах чу ваха дагадеача, или хьо цу чоьхьа валале я, Делан Элчангара суннат ду иза: «اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث», олуш хилла Делан Элчано, алейхиссалату вассалам. И зикр Ӏамо дезаш ду, иза бусулба стагана хаа дезаш ду, иза суннатах суннат ду, Делан Элчано лелийна а ду. Иза: «Я Аллах, ас хьоьга гӀо дар доьху, я суна ларвар доьху шайтӀанах». خبث والخبائث, шайтӀанаш шиъ. Цхьа خبث бохург, иза множественное число, дуккха шайтӀанаш ду, боьрша шайтӀанаш. والخبائث се шайтӀанаш ду. И ша а мужской, женский род ю иза. خبث والخبائث. Шиъ множественное число форма ю иза еанарг, и мужской, женский род ю иза. И цундела Ӏелигара деана, радияллаху анху, и «أعوذ بك من الخبث والخبائث» аьлла, иза шен хьашт кхочушдан чоьхьа ваьллачул тӀаьхьа жини бӀаьргара къайлаволу иза аьлла. Жини бӀаьргара къайлаволу иза аьлла. То есть церан радарш тӀе пропадать до цо. И цундела иза цуьнан шена маслахьат ду иза гур хьалха, цуьнан шена маслахьат ду иза, цуьнан Ӏоврат гур дац шайтӀан. Оцу жиннана вайн ма-хаъара уьш иза оцу боьхачу меттехь хуьлуш ду уьш, боьхачу меттехьа лелаш ду уьш. И цундела шен дегӀ лардар доьхуш, ша ларвар доьхуш, и шена чудалар кхераш, цо Делан Элчан суннат лардан деза. «اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث», аьлла, хала а дац иза ала, иза доцца суннат ду, иза доцца зикр ду, иза Аллах хьахор ду, иза гур хьалха. И цо гойту хьуна Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, шен массо хьалехьа Дела хьахош хилар. Массо хьалехь, ша ара ваха дагадеача, ара ваханчера ара ваьлча, «غفرانك» олуш хилла аьлла ма деаний вайн. ТӀаккха массо хьолехьа Делан Элчано, алейхиссалату вассалам, Аллах хьахош хилла. ТӀаккха цхьаболчара олу, зикр ма де боху, хьайнехк ма де боху, зикр деш верг ца веза, Ӏулилла, Ӏулахь олуш ца хилча, цхьа а зикр дац моьтту цхьаболчарна. Иза Делан Элчан вирд лелош волу саг, Делан Элчан суннат лелош волу саг, Делан Элчан зикарш лелош волу саг, цунна дийнахь, буьйсанна а цунна маттехь зикар хир ду. ХӀунда аьлча Делан Элчангара Ӏуьйранна хьалагӀеттича, самаваьлча, Хьо буьйсанна даже хьайн агӀо карча самаваьлча, тӀаккха хьо ламаз эца чу воьдучу, ламаз эца араваьлча, ламаз эца волавалале, ламаз эцначул тӀаьхьа, ламаз дан дӀагӀоттале, ламаз динчул тӀаьхьа. И ша мел дерг Делан Элчангара, Ӏалайхиссалату вассалам, деана ма дай уьш. ТӀаккха Делан Элчано кхин цхьа йист йоцуш дийцина долу зикарш: «АстагӀфируллахӀ, субхьаналлахӀи ва бихьамдихӀи, субхьаналлахӀил Ӏазим». Дукха-дукха уьш ша дийцича, шорта ду-кх и зикар. Зикар дац бохучо я зикар ма де бохучо харцо ю тӀекхуллуш ерг. Зикар дан деза, Дала Къуръан чохь «вазкуруллахӀ» аьлла, зикар дан, АллахӀ хьахаве, АллахӀ хьахаве, амма хьахаве шен доза а ларвеш, Делан Элчан суннат ларвеш, Делан Элчано ма хьахаварий, Делан Элчано амар ма даррий хьахаве аьлла. ТӀаккха Дала Къуръан чохь вайна амар дина, Делан Элчано шен суннатгахь хьагойтина и муха хьахаво веза. Иза мохь хьоькхуш, кхиссалаш, хьаьрвуьйлуш хьахаво веза иза, я хаза тайна а волуш, ваххайна, Ӏай хӀун дуьйцу а хууш хьахаво веза иза. Я муха хьахаво веза, тӀараш детта деза, ца деза, ша мел дерг Делан Элчано вайна хьагойтина иза. ТӀаккха цундела вайна дин хьаденарг, я дин вайна хьакхачийнарг Делан Элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. И цул а гӀолехьа зикар цхьана дас дийр дац. Цундела Делан Элчан вирд лело деза, ша вирд лело лууш валахь, илла а билла а. Делан Элчан вирданел гӀолехь цунна вирд карор дац. ТӀаккха Делан Элчан суннател цунна суннат гӀолехь карор дац, и цо деш хилла долу зикрел а цунна гӀолехь зикр карор дац. И цундела Делан Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, зикр деш верг, иза шорта ду чаккхе а йоцуш. Шорта ду чаккхе а йоцуш, цундела иза ларо деза бусулба саго, ша суннат дезаш ву, ша ахьлу сунна вал джамаӀа ву ша бохуш, иза валахьа, Делан Элчан суннат ларо деза, хьайнехко элирий, иза вахарий, цо иза дирий бохуш долу къамелаш йита а дитина, шен бух болуш долу Делан Элчангара деана долу хьадисаш а, зикраш а лело деза бусулба саго. والحمد لله رب العالمين.